Mae'n bosibl bod heddi yn peri I rai pobl I gwestiynu cariad Duw. A byddech chi'n gallu deall hynny, pobl falle sydd wedi profi colledigaeth fawr yn eu teuluoedd nhw, pobl ar draws y byd, pobl falle mewn gwledydd lle mae yna rhyfela heddi. O falla'ch bod chi wedi cwestiynu cariad Duw. Falle bod chi'n cwestiynu cariad Duw ar hyn o bryd am wahanol resymau. Mae'n siŵr bod yn rhywbeth bod lot o bobl wedi gwneud, neu falle yn gwneud, hyd yn oed yn awr, ac falle ar y dydd yma. I ni'n mynd I edrych y bore yma ar y cwestiwn yna. Pobl yn cwestiynu cariad Duw. Ac I ni'n mynd I wneud hynny trwy eiriau yn llyfr y proffwyd Malachi. Malachi yw llyfr olaf yr Hen Testament yn ein Beiblau Cristnogol ni. Mi'n mynd I ddarllen y 5 adnod cynta yn awr. Gair yn arglwydd I Israel trwy Malachi. Rwy'n eich caru, medd yr arglwydd, a dywedwch wythau, yma ffordd yr wyt yn ein caru. Onid yw Esain, frawd I Jacob, medd yr arglwydd? Rwyf yn caru Jacob, ond yn casau Esau. Gwneithim I fynyddoedd yn ddiffeithwch a'i etifeddiaeth yn gartref I siacal yr anianwch. Os dywed Edom, maluriwyd ni, ond adeiladwn ein hadfeilion eto, fe ddywed arglwydd y lluoedd fel hyn. Os adeiladant, fe dyna fi lawr, ac fe'i gelwyr yn diriogaeth drygioni, ac yn bobl y digiodd yr arglwydd wrthynt am byth. Cewch weld hyn, a'ch llygaid eich hunan a dweud, mae'r arglwydd yn fawr, hyd yn oed tu allan I Israel. Felly dyma dan ni'n mynd I edrych arno bore yma, 5 adnod yma ar ddechrau llyfr y proffwyd Malachi, lle mae yna ddau beth. Mae yna bobl yn cwestiynu cariad Duw, ac wedyn ni mae Duw yn cadarnhau I gariad. Y ddau beth yma. Cwestiynu cariad Duw, cadarnhau cariad Duw. A fel ni'n dweud yn y dechrau, falle bod yna bobl yn gofyn y cwestiwn, yn cwestiynu cariad Duw. Ac ni'n gallu gwneud hynny falle mewn gwahanol ysbryd. Falle bod ni'n gofyn y cwestiwn achos bod ni braidd yn ddifater ynglyn â chariad Duw. Yma ffordd wyt ti yn ein caru ni. Mae'n bosibl I bobl sydd wedi dod I ffydd a niw, fynd yn oeraidd ac yn ddifater ac yn gofyn y cwestiwn. Neu, mae'n bosibl I bobl ofyn y cwestiwn am I bod nhw yn wirioneddol mewn tryswch ynglyn â chariad Duw yn ei sefyllfa fel mae ar hyn o bryd. Ac ni'n gallu gweld atsan o hynny mewn un o'r salmau, Salm 89, o arglwydd, ble mae dy gariad gynt? A falle, os ych chi'n gofyn y cwestiwn, neu wedi gofyn y cwestiwn, yn yr ysbryd hwnnw chi wedi gofyn, mewn dryswch didwyll. Ond mae'n bosibl hefyd bod yna bobl yn gofyn y cwestiwn, a dwi ddim yn nabod eich canol chi fod yma, ond os ych chi'n gofyn y cwestiwn, falle bod chi'n gofyn y cwestiwn mewn ysbryd dadleugar. Wy'n credu dyna beth sydd gyda ni fan hyn fel mae'n digwydd, yn achos bobl mae Malachi yn ei cyfarch. Wy'n credu ysbryd dadleugar sydd yma. Ond beth bynnag am yr ysbryd, p'un ydy yn dadleugar, dryswch, neu yn ddifater, yr un yw'r cwestiwn sylfaenol
A ma ffordd rwyt yn ein caru, cwestiynu cariad Duw. Ac mae'r ffaith bod y geiriau yma yn yr sgrythyr yma Malachi, yn yr adnodau yn dyfynu pwynt yn ôl o Psalm 89, mae'n dangos o'r pobl ddiw yn gallu gofyn y cwestiwn. Ac mae Duw yma yn ceisio ateb y cwestiwn i ni. Ond gadewch i ni edrych ar y cwestiwn i ddechrau. Yma ffordd rwyt yn ein caru ni. Be sydd wedi ysgogi'r cwestiwn? O'n i'n sôn gyda, falle bod bobl yn gofyn y cwestiwn heddi achos bod nhw wedi profi galar mawr oherwydd rhyfel. Ac mae Dyn yn gallu deall y cwestiwn. Wel, beth sydd yn ysgogi'r cwestiwn? Beth oedd wedi falle ysgogi'r cwestiwn yng nghyfnod Malachi a'r bobl yma? Gai awgrymu 4 peth wrth i ni feddwl am eu hamgylchiadau nhw. Y peth cyntaf, y profiad o golli, y profiad o golli. Oherwydd oedd y bobl yma wedi profi yn eu hanes colled anferth. Roedden nhw wedi colli tir nhw. Ni'n gallu meddwl am bobl yn Ukraine, roedd bobl wedi colli tir nhw, a wedi gorfod ffoi ac wedi gorfod dianc. Wel, oedd y bobl yma wedi gorfod dianc, neu mwyn hynny, ond wedi cael eu symud rhan fwyaf ohonyn nhw yn erbyn i ewyllus, i dir arall, i dir Babylonia. Roedden nhw wedi profi colled dychrynllyd, oedd wedi isiglo nhw, ac wedi bod yn brofiad traumatig fawr iawn iddyn nhw. Ac wedi gorfod treulio amser rhyw 70 o flynyddoedd ymhell o'i tir ei hunain. Ac ni'n gweld atsan o hynny yn rai o'r salmau. Y salmau yn gofyn, wel, sut allwn ni ganu can yr arglwydd mewn tir estron, yn gofyn. Ond, maen nhw wedi dychwelyd. Maen nhw wedi dod yn ôl, ac eto, yn ei tir yn awr, tir bach, cyfyng, llain ag oedd gyda nhw'r blaen, ac roedd yna bobl eraill yn rheoli drostyn nhw, y Persiaid. Ac maen nhw'n gofyn y cwestiwn, yma ffordd yr wyt ti yn ein caru. Roedd y profiad o golled yn aros gyda nhw. Ac mae profiad o golled yn gallu beri bod ni'n gofyn y cwestiwn yn ein dydd ein hunain. Colled mawr. Colli anwyliaid. Colli falle pobl sydd wedi bod yn gefn i chi. Colli falle brawd neu war yn y ffydd, rhywun sydd wedi bod yn bwysig ac yn annwyl, yn cyd-gerdded o'r petai, ac yn gofyn yma ffordd yr wyt yn ein caru ni, oherwydd dyfnder y golled. Colli iechyd, efallai, yn gallu sbardino y cwestiwn yma. Dyna chi un rheswm falle, profiad o golli. Yr ail reswm fi'n credu ar gyfer y bobl yma, ac yn ein dyddiau ni hefyd, yw gwrthwynebiad. Gwrthwynebiad. Ac roedd rhaid wedi profi gwrthwynebiad hefyd yn eu hanes nhw, yn eu hanes mwy diweddar. Ac mae'r proffwydi yn sôn am hynny yn ogystal. Ni'n gallu meddwl ar enghraifft am y gwrthwynebiad gawson nhw yn eu hanes yn mynd i dir yr addewid ac wedi ceisio mynd trwy tiriogaeth pobl Edom. Pobl oedd yn perthyn iddyn nhw yn y gwlad fel petai, ond brenin Edom yn dweud, na, chewch chi ddim dod. Gwrthwynebiad yn ei hen hanes. Ond wedyn ni, yn fwy diweddar, pan oedd Babylon yn ymosod arnyn nhw, fe wnaethon nhw ffeindio bod pobl Edom wedi troi yn ei herbyn nhw eto. Ac mae'r proffwyd Obadiah yn gallu sôn am hynny yn ei proffwydoliaeth e. Ac mae gair gyda fe i bobl Edom. Yn ei condemnio nhw am y trais yn erbyn dy fraw Jacob. Roedd nhw wedi bod yn dreisgar.
Oedden nhw wedi bod yn eliniaethus. Ac ymellach, oedden nhw wedi bod yn ddi-hyd ar y dydd y sefais draw, cadw draw, hyd braich. Ddim yn dangos unrhyw dosturi nag unrhyw gymorth o gwbl. Ac ar ben hynny, yn ymfalchio ar ddydd dy frawd, ac yn llawenhau dros blant Juda ar ddydd I dinistyr. Dyna math o brofiad oedd y bobl yma wedi dioddeg wedi profi, gelyniaeth yn ei herbyn nhw. Ac mae gelyniaeth fel hynny yn erbyn pobl yr arglwydd yn yr achos yma wedi esgor ar y cwestiwn, yma ffordd yr wyt yn ein caru, rydyn ni wedi profi gelyniaeth, a hyd yn oed nawr mae yna bobl yn anfodlon bod ni wedi dod nôl i'n tir ein hunain ac yn ceisio rhwystro ni ar bob llaw. Yma ffordd yr wyt yn ein caru. Ac felly ni'n meddwl am ein dydd ein hunain ac am brofiadau pobl ddiw mewn mannau yn y byd heddi sy'n profi eredigaeth mewn rhai gwledydd Islamaidd er enghraifft. A falle bod nhw'n gofyn y cwestiwn yma am gariad Duw, ond gall fod yn agos ato ni yn ein lle gwaith falle. Falle bod e ddim yn beth mawr, ond falle bod yna ryw wrthwynebiad, ryw sylwadau, ryw agweddau, neu hyd yn oed I rai o fewn eu teulu nhw. Rhai yn anfodlon I bod nhw yn eiddo i'r arglwydd. Felly mae yna wrthwynebiad yn gallu falle peri'r cwestiwn yma, yn ogystal â profiad o golled. Ond wedyn ni falle profiad bod mewn angen. Bod mewn angen. Pan ych chi mewn angen, chi'n gallu gofyn, wel, ble mae'r gofan? Ble mae'r cariad? Ac oedd y bobl yma mewn angen. Nes fan yn y llyfr, mae'r Duw yn siarad gyda nhw ac mae'n amlwg bod nhw wedi profi cynni economaidd. Mae yna sôn am y logist yn difetha cynnyrch y tir. Mae yna sôn am y wynwydden yn ddiffrwydd. Profiad o gynni a bod mewn angen. Pan ni mewn angen, I ni gallu gael o allan a meddwl, ble mae'r gofan? Ble mae'r cariad? Ddylwch am y disgyblion hyd yn oed, yn y cwch, yn y storom, yr arglwydd Iesu, yn cysgu, ac mae'r disgyblion yn dod ato fe ac yn gofyn iddo fe, a wyt ti'n hidio dim, a wyt ti'n ddi-hyd? Maen nhw'n gofyn. Eico pob pwrpas maen nhw'n gofyn, ac wyt ti'n gofalu amdano ni? Ac os gyda ti concern drosto ni? Ble mae dy gariad tuag ato ni? Ac mae amgylchiadau, bywyd pob dydd, economaidd, yn gallu gwneud I ni ofyn y cwestiwn. Ac yn y dyddi yma, gymaint o sôn am sefyllfa economaidd, pobl yn ffeindio beth yn anodd mewn bywyd. Dyna trydydd peth. Pedwerydd peth, wy'n credu falle bydde wedi esgogi'r cwestiwn yma iddyn nhw, ac fe all godi I ni, yw falle gobeithio'n wedi I dryllio. Gobeithio'n wedi I dryllio. Ond oedd y bobl yma yn gallu meddwl, edrych yn ôl at addewidion oedden nhw wedi clywed gan proffwydi gwahanol, yn sôn am ddyddiau gwell oedd I ddod. Ezekiel yn sôn am figan newydd. Ezekiel yn sôn am deml newydd. Ezekiel yn sôn am afon newydd, a dŵr, a ffrwythlondeb mawr. Dafydd newydd I ddod. Ond oedd proffwydi yn eu cyfnod nhw, fel Hagai, yn gallu dweud pethau, ysgydwaf yr holl genhedloedd, trysodd y holl genhedloedd I mewn, llanwaf y tŷ hwn,
a gogoniant, bydde. A bydd gogoniant y tŷ diwethaf hwn yn fwy na'r cyntaf. A ddiwydion mawr, ond rhywsut yn ei dyddiau nhw, pethau'n edrych yn wahanol iawn, iawn. Ble oedd y deml newydd? Ble oedd y dyddiau gwell o'r petai? Ac i ni, yn ein dyddiau ni, ni'n gwybod am drieni, amgylchiadau yr eglwys neu dydd ni. Falle bod ni'n teimlo bod y gobeithion yma wedi dryllio. Ac yn meddwl, yma ffordd yr wyt sy'n ein caru ni. 4 peth falle bydde gallu achosi'r cwestiwn yma i'r bobl yn y dyddiau hyn. Profiad o golli, gelyniaeth, bod mewn angen, a gobeithion wedi ei dryllio. Tybed ydy rheini yn atseinio gyda ni, falle. Neu os yna bethau eraill sy'n peri bod ni, falle'n gofyn y cwestiwn, yma ffordd yr wyt yn ein caru. Wel, yr ail beth mawr sydd yn y paragraff yma yw Duw yn cadarnhau ei gariad. Yn cadarnhau ei gariad. Ac mwy am dynnu sylwad 4 peth. 4 ffordd mae e'n gwneud hynny. Y peth gyntaf fi'n credu fydde fe am ddweud wrth y bobl yma ac wrthon ni yw hyn. Peidiwch anwybyddu fy ngeiriau. Peidiwch anwybyddu fy ngeiriau. Oherwydd dyna lle oedd y bobl wedi ymateb yn y lle cyntaf. Sylwyd yma'r llyfr yn dechrau, rwy'n eich caru, medd yr arglwydd. Dyma geiriau Duw, rwy'n eich caru. Ond dywedwch wythau, yma ffordd rwy'n eich caru. Ond fydde Duw yn dweud, peidiwch anwybyddu fy ngeiriau. Nawr, pan mae rhywun yn siarad gyda ni, i ni'n ymateb i'r person yn aml yn ôl pwy ydyn nhw, beth ni'n nabod amdano nhw. Ydy geiriau nhw yn ddibynadwy? Ac i ni'n gwybod, dyw geiriau pawb ddim yn ddibynadwy, wrth gwrs. Gaws wedi alwad ffôn rhyw bythefnos, 2 wythnos o'r weddalu, yn dweud bod rhywbeth wedi digwydd gyda'n cerdyn banc ni, a bod 300 pint wedi mynd i Amazon, a bod dros 1,000 o bunnoedd wedi mynd tramor. Wel, doedd e ddim yn wir. Doedd dim posib dibynnu ar y geiriau hynny. Roedden nhw'n ffug. Roedden nhw'n annibynadwy. Felly mae pwy sy'n siarad yn cyfri. Rai blynyddoedd yn ôl, roedd George Bush yn gwneud cais i fod yn arlywydd yn un o'r daleithiau. Mae nhw newydd gael etholiadau yn yr un o'r daleithiau. Ond nath ei ddweud am adrodd sydd wedi aros, a mae pobl yn dyfynnu'r geiriau yma weithiau, oedd e mewn rhyw rali, ac oedd e'n treul annog pobl, ac oedd e'n dweud fel hyn, read my lips, no new taxes fel yna. Read my lips. Beth yn dweud oedd, chi'n gallu dibynnu ar yr hyn mae'n mynd i ddweud. Dyma beth fi'n addo. Wel, dyna oedd e'n i ddweud. Ond fan hyn, pwy sy'n siarad wrth y bobl Jwda? Pwy sydd yn dweud rwy'n eich caru? Onid y Duw geirwyr? Y Duw maen nhw wedi i adnabod ers cenedlaethau? Y Duw sy'n cael ei ddisgrifio nad yw e fel meidrolion yn dweud celwydd?
Felly, mae'r bobl yma sy'n dweud, yma ffordd wyt ti yn ein caru, yn anwybyddu geiriau'r arglwydd, dibynadwy, ffyddlon, yn hyn o beth. Mae Duw yn dweud fel petai, peidiwch anwybyddu fy eiriau. Ac i ni, mae'r arglwydd yn cael dweud yr un peth. Yr arglwydd Iesu'n dweud wrth i disgyblion, fel mae'r tad wedi fy ngharu i, rwyf innau wedi eich caru chwi. Geiriau wrth i disgyblion. Geiriau sydd yn aros. Geiriau gallwn ni ymddiried ynddyn nhw. Mae eiriau fe'n sicr. Mae eiriau fe'n ddibynadwy. Mae eiriau fe yn ddi-droi yn ôl. Yr ail ffordd, mi'n credu mae Duw yn drial ein helpu ni, yw mae'n dweud wrth y bobl, peidiwch dibrisio y cwlwm sydd ryngon ni. Peidiwch dibrisio y cwlwm sydd ryngon ni. Nawr, beth yw hyn? Wel, os edrychwch chi'n efo'r nodau yma, mae'n sôn am mynd nôl i hen hanes y bobl yma. 2 frawd, Esau a Jacob. Esau, hen dad pobl Edom. Jacob, hen dad fel petai pobl Juda. 2 frawd. Ond mae Duw yn dweud, rwyf yn caru Jacob, pobl Juda hefyd, ond yn casau Esau. Nawr, falle bod ni dim bach yn anesmwyth gyda'r ymadrodd bach na, bod Duw yn dweud rwy'n casau Esau. Falle bod e'n swnio i ni fel plentyn ar yr iard ysgol yn troi at rhywun i gilydd a gweud, dwi ddim yn hoffi ti, rwy'n di casau ti, beth bynnag. Wel, nid dyna beth sydd gyda ni. Beth sydd gyda ni yw Duw yn siarad â'r bobl mewn termau oedd yn ddealladwy iddyn nhw ar y pryd o cyfamodau. Oedd yn gyfarwydd iawn yn y dyddiau hynny bod cenhedloedd weithiau, neu brenhinoedd yn gweud cyfamod i gilydd. Ac oedd yn disgrifio'r berthynas yn hermau cariad neu casineb. Hynny yw, ffordd o ddweud bod rhain yn perthyn a bod rhain ddim yn perthyn. Felly y pwyslais fan hyn yw bod Duw yn dweud, rwy wedi'ch caru chi. Rwy wedi'ch galw chi ata fi fy hunan. Pam oedd Duw wedi galw pobl Juda? Nid am ei bod nhw'n wedi heiddi neu ennill ei gariad o gwbl. Doedden nhw ddim. Ond yn syml achos bod Duw wedi dewis i caru nhw o'i ewyllus i hun. Cariad Duw na allwch chi i esbonio mewn gwirionedd, na allwch chi dreiddio i dyna. O'n i'n edrych am yr emyn hwn yn y llyfr yma, ond dwi ddim yma, yn emyn gan Azariah Siadrach, os gofyn rhywun beth yw Duw, dywedwn ni mae cariad Duw. Fe fflamiodd cariad tri yn un yn rhyfedd at anheilwng ddyn. Nid dim rhinweddau yno ni, a dim am wnaed ar ganol i, fi'n achos sydd o'n caru ni, fe'n carodd i fwyn ei hun. Duw sydd wedi caru, Duw sydd wedi dod â bobl i berthynas ag ef ei hunan, a'i rhwymo ato ei hunan gyda cholwm sydd ddim yn gallu cael ei dorri o gwbl. Ia, mae ffordd wyt ti'n ei caru ni. Bydde Duw yn dweud, peidiwch, medde fe, a dibrisio y cwlwm sydd yn ein clymu ni at ein gilydd. Nawr, mae hynny'n air cysydlon i bobl yr arglwydd. Ond beth am bobl sydd ddim yn perthyn i'r arglwydd? Beth am bobl sydd tu fas? Beth mae hynny'n dweud nhw? Wel, mae'n air i chi fyna. Os nag i chi wedi cyffesu Iesu yn arglwydd, Duw yn ddiw arnoch chi eto, mae'n rhywbeth i chi fan hyn.
Oherwydd ar hyd hanes pobl Dduw, mae yna wahoddiad ac mae yna groeso i ddod atyn nhw o'r cenhedloedd eraill. Ac yn yr Hen Testament, i ni'n gweld rhywun fel Rahab, gwraig anfoesol, ond fe ddaeth hi at bobl yr arglwydd. Fe ddaeth hi mewn i'r colwm yma. Ac fe allwn ni weld Ruth o Moab, un o'r cenhedloedd bach eraill, fel Edom. Ac fe ddaeth hi a dweud, dy Dduw di fydd fy Dduw i. Mae Duw yn gallu rhwymo dieithriad ato fe i hunan. Fel mae'r Apostol Paul yn gallu dweud wrth y Ffesied, yn awr yn Grist Iesu, rydych chwi a fi unwaith ymhell wedi'ch dŵn yn agos trwy waed Iesu Grist. Dyna'r ail beth. Y trydydd ffordd mae Duw yn cadarnhau i gariad. Bydde fe'n dweud, peidiwch ag anghofio fy ngweithredoedd. Peidiwch anghofio fy ngweithredoedd. Y bobl mae'n gofyn, yma ffordd wyt ti'n caru. Ond nid oedden nhw'n anghofio bod Duw wedi dod atyn nhw a'i ryddhau nhw o'i cathiwed. Ond nid oedd e wedi bod yn ffyddlon i'w addewid a gweithredu, nid jyst geiriau, ond wedi gweithredu a gwneud rhywbeth a'i dwy nhw allan o'i caethiwed. Ond nid oedd e wedi gwneud Edom yn ddiffeithwch, a etifeddiaeth Edom fel hynny. Ond nid oedd e wedi gweithredu o blaid y bobl. Ac i ni, weithred fwyaf gallwn ni gofio i'r hyn wraith i fab ar y groes. A bydde Duw yn dweud wrthon ni, edrychwch i Galfaria. Edrychwch ar yr aberth. Edrychwch ar yr hyn nes i arno drostoch chi. Ond nid yw hynny'n llefadu cariad. Cariad tuag atoch chi. Gofal tuag atoch chi. Dyna'r trydydd beth. A'r pedwerydd beth, bydde Duw yn dweud fi'n credu yw, peidiwch di-ystyru fy ngofal. Peidiwch di-ystyru fy ngofal drosoch. Ac mae hyn yn y darn yma hefyd, mae Duw yn dychmygu pobl Edom yn dweud, wel, i ni wedi cael ein mylirio, ond fe newn ni ail adeiladu eto. Mae Duw yn dweud, os adeiladant, fe dynaf i lawr. Ac mae Duw yn dweud wrth bobl Jiwda felly, mae fy ngofal i drostoch chi yn parhau, oherwydd rwy'n mynd i barhau o falu drostoch chi yn y fath modd, fel na fydd rhain yn gallu tarfu arnoch chi ymhellach. A dyma fy'r hanes. Fe ddaeth yr Arabiad a goresgyn yr Edomiad. Ac yma Duw yn dweud, cewch weld hyn, a chlygad eich hunain. A dweud mae'r arglwydd yn fawr, hyd yn oed tu allan Israel. Pedwar beth felly. Pedwar ffordd, pedwar peth sy'n gallu ysgogi'r cwestiwn falle. P'un yn ddifater, neu yn ddarleugar, neu mewn dryswch didwyll. Profiad o golli, gelyniaeth, bod mewn angen, siomedigaeth falle gyda addewidion neu gobeithion. Ond fydde Duw yn dweud, peidiwch anwybyddu'n yng geiriau, geiriau gwir, rwy'n eich caru. Peidiwch ag anghofio y cwlwm sy'n rhyngon ni. Rwy wedi caru ac yn caru Jacob. Peidiwch anghofio fy gweithredoedd drostoch chi. Edrychwch at y groes. A peidiwch a di-ystyru fy ngofal drostoch chi.
Wel, bydde di ni allu ddweud gyda'r apostol Paul, sydd yn credu yn cydion yr un ysbryd, rwyf yn gwbl sicr na allag angael ag einioes, ac yngylion a thymosegaethau, a presennol a dyfodol, a grymusderau ac uchelderau a dyfderau dim arall a grewyd. Ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yng Nghrist Iesu, ein harglwydd. Os yw Duw drosom, pwy sydd yn ein herbyn? Rwy'n eich caru medd yr arglwydd. Gwnewch ni weddio. Diolch o Dduw o dy gariad di'n gyson a di-gyfnewid. Diolch bod yn ymestyn dros y canrifoedd. Diolch i fod yr un ddoe y mae heddiw a bydd yfory. Dyro i ni ras a ffydd i ymddiried yn dy eiriau. Amen.